Chú thì đang, này là đang hãm nhé các bạn nhé, đang hãm màu nước tôi, được cái nước tôi chuẩn nhất. Làm tủ một cái là xong, bây giờ chưa được, giờ sẽ phải chỉnh nữa. Đấy, ok.